Промышленность аталанӑвӗн пӗтӗмлетӗвӗсем, строительствӑри лару-тӑру тата ял хуҫалӑхӗнчи кӑтартусем пирки республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ тунтикунхи канашлура калаҫрӗҫ. Самана йывӑр пулсан та лайӑх улшӑнусем пур. Пӗлтӗрхи ӗҫ пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх промышленноҫ производствин индексӗ 104 процентпа танлашнӑ. Производство калӑпӑшне ӳстернисен йышӗнче Чапаев ячӗллӗ пӗрлешӳ, Техмашхолдинг, Элар, ВНИР, Экра, Бреслер, Электроавтомат тата ыттисем те. Строительствӑра та ӳсӗмсем пур. Пӗлтӗр 36 миллиард тенкӗ ҫурӑлӑх ӗҫ пурнӑҫланӑ. Унчченхи ҫулхипе танлаштарсан ӳсӗм 2 миллиард тенкӗ ытла. 2014 ҫулта Шупашкарта 336 пин тӑваткал метрлӑх ҫурт-йӗр хута янӑ. Унашкал ӳсӗм тӗп хула историйӗнче пулман, терӗ строймин ертӳҫи Олег Марков. Ял хуҫалӑхӗнче те аталану пур, 22% ҫурӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев уйрӑм ҫынсен хуҫалӑхӗнче сӗт пахалӑхӗ ӳснине палӑртрӗ. Патшалӑх малашне те ҫаврӑнӑҫуллӑ ял ӗҫченӗсене тивӗҫлӗ пулӑшу парасса шантарчӗ. Канашлура ҫавӑн пекех хӗллехи вӑхӑтра автомобиль ҫулӗсене пӑсса тӑрассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ.